Lugrayang taler titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Dan surut-surut parimanah titiang ngiring Ratu Ida Dané titiang sinareng sami ngaturang pangasuci bakti pamekas majeng ring Ida Sesuunan ring Pura Batur, sapunika taler majeng ring sesuunan sané malinggih-linggih makapatek ring kerajaan. Dumugi mararapan sangkaning asung walu nugrahan Ida. Ring sajeroning pangrauh titiang, ngiring Ida Dané titiang sinareng sami, cuntetang titiang yata wénten ring kayun rasa nénten manut. Tan lali taler titiang ngaturang sira sané iring titiang rahinané sané mangkin. Nunas sinampura, sampun raris bénjangan panggih ring margi. Muané tawang anaké ukur ragané sing tawang. Sapunika. Ora ring aran, ora ring ukur. Banjar Tengah, Désa Adat Manis. Nah, puniki surian titiang Ida Bagus Madi Minggu. Ida pinaka angga kelian banjar adat ring Banjar. Niki Jero Mangku Wayan. Niki ring titiang taler ring Banjar Tengah, wénten pinaka punika. Gelas orang kamane dong. Niki ledangan pinaka wakil saking PK Badung, napi mawinan titiang madué Ida Surya puniki wantah Ida sampun titiang polih ngrauhin semeton drué, kraman drué, pamekas I Jero. Sarengin taler antuk semeton lanang, sarengin antuk rabin. Tan sios daging titiang rahinané sané sampun lintang rauh, kasarengin antuk titiang keluarga alit, titiang keluarga. Wantah gumanti ngetut puri pamargin alit Idané, pamekas puniki Ida Bagus, ciokan Idané. Duaning ring dija sané sampun lintang, yata kocap sampun kadong kalulutan tresnan Idané, kayun Idané ring okan dané, kraman drué. Ané kéto mawinan titiang rahinané sapunika rahina sampun ngamargiang. Oke guys, yang ini areal Pura Jaba Tengah, yaitu dari Pura Ulun Danu Batur. Oke guys, yang ini adalah area pura di Nista Mandala di bagian pertama. Di pangubaktian jeroné ping kalih. Nggih. Kaping siki nunas sugra ring Ida Ratu Gedé Mukelem. Uningang ragané Bapa ampun, Ratu ampun ngaryanang okané pangubakti prabuan alit. Kaping kalih pengan